Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play CJ's Life da, weißt du, CJ San Andreas. Wir haben schon wieder das Telefon. Wer ist es echt? Hey, Holmes, I've been busy. Ah, Cesar. What's up? I can smell nitrous oxide from a mile off. Racing, my friend. Oh, Cars, nein, not Rennen. beautiful cars, but fast, man, fast. What are you talking about? Street racers from San Fierro. They meet out here to tear up the blacktop. No chota choppers. You want to make some money? Does the Pope shit in the woods? Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. What the holiness does his business is his business. Get a fast car and meet me in Kendall, just south of Montgomery. See you, man. Ein Rennen, oh man. Wenn wir zuerst das Catalina oder zuerst das Drecksrennen? Komm, wir machen zuerst das Drecksrennen. Ich habe es einfach nicht gern, aber ich habe ein schnelles Auto, ist okay. Braucht zuerst noch den richtigen Sound. Oh man, Cesar, wieso lässt du mich nicht in Ruhe mit deinen Drecksrennen? Das ist unglaublich blöd, immer so etwas. Ah, da ist er ja schon. Jetzt hätte ich gerade gesagt, ja, wir sehen uns dort, aber. Wuzimu! Man, where is this guy? Ja, frage ich mich auch gerade. Hey, I've been waiting forever, man. Where the hell you been? Sorry, Holmes. I had no idea when the race would be. Right, you just happened to show up 5 minutes after everybody else, huh? When the gasoline runs through your vein like the burning passion, you know when it's time to race. I think you're getting high on that country air, man. Hey, CJ, look. Okay. You haven't been to one of our meets before. Where you from, friend? I'm from Grove Street Families, Los Santos. What's happening? Relax. This isn't a parade, pal. But we gotta be careful. Wootsy Moo. But my friends call me Woozy. Wusi. CJ, Carl Johnson. Wieso gibst du mir nicht die Hand, CJ? Kein Respekt, Listen, out ey. here we like to race for cash or pink slips. Racer's choice. Get your car started. We're about to go. Good luck, Carl Johnson. Alright. Asians. There's something real strange about that dude. Be careful, CJ. For sure. Ja, das ist logisch, dass der die Finger irgendwo drin hat, oder? Oh man, bitte nicht. Ich hasse Rennen. Ich bin einfach so schlecht. Ihr wisst es, wie ich fahre, also von dem her. Ich bleibe ganz chillig, einfach chillig bleiben. Vor allem da, wenn man so schnell irgendwo im Wasser stimmt. Ich kenne den Track noch, ich habe ihn 100'000 Mal gemacht früher. Und natürlich bleibt man nie auf der Straße. Immer nur ein Seichsträsschen. Da bin ich noch nicht durchgeschwommen vorher übrigens. Ja, also ich bin froh, dass es so einfach ist im Moment. Ich sehe niemanden. Oh nein, das ist ein grosser Fehler gewesen. Grosser Fehler, schnell, schnell, schnell. Back on the track. Hä? Wo sind die? Sind wir richtig? Oh. Aha. Ja, super, CJ, super. Ja, gang rein. Jetzt kommen sie. Nein, sind immer noch nicht da. Ey, sag mal. Also ein schnelles Auto. Also so gut fahren tue ich einmal sicher nicht. Oder die haben einen Unfall gehabt und ich bin jetzt der Einzige, der noch da ist. Ja, mir ist es recht. Sag's euch. Gut, das ist echt pretty langweilig so, aber du. Hauptsache abgeschlossen nachher. Da unten ist einer, hab ich gesehen. Also Catalina hat wirklich ein gutes Auto. Danke fürs Auslehnen, Frau. Was soll ich sagen, dumme Bitch. Ah, you asshole, my shit. Ah, Sternli, nice. Das ist so ein Sternli, wenn man zum Beispiel drei hat, hat man gerade nur noch zwei. Es kann sehr hilfreich sein. Ah. Sind wir noch niemand da? Gibt's das? Oh, das ist irgendeine Falle. Nein! Oh, zum Glück bricht es nicht durch. What are you doing with my sister in that hot tub? Chew that bitch up with ice. A diamond lasts forever. Nein! Nein! Please! Please nicht! Oh, Gott sei Dank! Oh, Gott sei Dank! Oh, wow! Gott sei Dank! Ey. Wow, 5000! Alright! Not too bad. Ooh, yeah. You drive with style, Carl Johnson. And I never mind losing to a guy who's willing to push himself Das war mein right Hund, to gewesen, the falls ihr ihn edge. gehört habt. As for me, I'm a man who honors his bet. Well, you learn pretty fast with the police on your ass. Listen, it's best if we clear the hell out of here as soon as possible, because for some reason the local police don't appreciate our noble sport. Yeah, thanks for the advice. Okay. Die Polizei I schätzt gotta den go. noblen Sport nicht. You know what? If you ever find yourself in San Fierro, Alright. give me a call. Maybe we Connections. can do a little business together. Yeah, I might just do that. Oh, I guess cops that's our showing wake-up up. call. Nice meeting you. Ja, ich denke, da verpissen wir uns. Haben wir jetzt ein neues Auto? Nein. Nein, leider nicht. Wir sehen uns bei der Catalina, hä? Alright, haben gerade noch rasch gesaved, dass ich das Rennen nie mehr machen muss. Obwohl es eigentlich huere Cash gibt. Hey, Catalina, it's Carl. Come on, let's go. Gone We got Curting, banks to was rob, heisst das? baby. Come on, let's Wir haben go. Banken zum Ausrauben, komm schon. Mi amor, All right, come on, let's go. you get your sorry ass in here right now, Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it. Oh. Es ist uns schon Granate, wenn er nicht reinkommt. Ah, es erwartet uns echt. Look, baby, I really need that paper. Er braucht Oh den my Cash. God, what in hell's name is that? This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna No, torture babe, your no. sorry Oh ass. shit. Please, no. You never Sadomaso, write to me. bitch. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores. No, baby, please, I ain't into that shit. I'm gonna fuck you up. Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Ow! Hey! Faster, harder, deeper. Oh, Ja, das braucht keine Übersetzung, hä? yes. Maybe we can go out and rob now? Können wir jetzt endlich auch etwas ausrauben? How was it? Different. I knew you Anders. would like it. Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper. Ja, I'm starting to serious get really paper. bored of you. I just need the money. Also, wir brauchen einfach den Cash. Wo hat's denn noch was anderes da hinten? Bank in Palomino Creek. Nein, wir gehen zuerst auf And I'm just Blueberry. a cheap fuck? A whore you don't even pay? No, I didn't say that. I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot. Oh, I wow. see the way you look at me. Sie sagt, sie liebt mich, aber behandelt mich so und ich darf sie nicht so behandeln und überhaupt, es ist so psycho, die Frau. Macht mir so Angst. Enough! I need some fucking money. So, Blueberry. Really boring me now. Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit. Okay, maybe today we hit it. Oh. So, geht doch. Also, da ist der Liquor Shop, Alkoholladen, gut. Gehen wir ausrauben. This place will be a walk in the park. Ja, ein You mean like the Spaziergang. last place? Who are these cowboy Huh? assholes? Hang back a while, see what's what. Ah, übernehmen sie gerade für uns die Arbeit, okay. We got the cash. Let's get out of here. Those maricon bastards have our money. Ja, voll, die haben unser Geld, Mann. My money. Tschüss, tschüss, tschüss. Please, stupid motherfucker. Nice. Come on, All right. Ich hoffe, mit denen kann ich ein bisschen besser fahren. Oh nein, oh nein. Was jetzt her? Getting away. Ja, sorry, ich muss doch zuerst wieder das neue Fahrzeug gewöhnen. Dort sind's. Alright. Ich schiesse aber auch mit, Baby. They're making fools of us. Ja, sie machen uns zu Idioten. Tschüss, tschüss. Pathetic driving is helping them escape. Yeah, man. Blew out my ear. Mein Ohr! Nein. Was machen sie? Oh, ich bin voll verwirrt gerade. Jetzt tschüss, Frau, tschüss! Stop shooting that thing right next to my ear. Hör auf, neben meinem Ohr schiessen. Ja, hey. Nein, nein, nein! Oh. Fuck with them. Oh! Get out of my way. Los, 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 los! Catalina, come on! Idiota. Faster, you Dort sind's. fool. Ja. Tschüss doch! Frau! You blew out my ear. Schon wieder, CJ. Oh, es ist so blöd, mit dem zu fahren, ich sag's euch. You're driving like an old lady. Ja, Frau. Hoffentlich sind wir bald in ihrem Versteck, dass wir es einfach so können ausnacken können. Oder sie cruisen ewig umeinander. Oh wow. Ah, das war einer von diesen Monster-Stunts gewesen, oder Unique Stunt Bonus, heisst es in dem Fall im Englischen. Einzigartige. Oh, hey. You're losing them. Nein, ich verliere es nicht. Aber ich komme auch nicht näher her. Jetzt tschüss, Catalina. Watch my damn head, bitch. Willst du nicht aufs andere übersitzen? Yes, endlich. Nur noch ein Bastard. Pick up the briefcase. Ja, nachher. Nachher! Ah. No. Seid ihr immer gern schnell? Ja. Ich kann ja nicht schneller. Wieso haben wir nicht einfach dein Auto genommen, Frau? You're pathetic. Da könnte man eins reinfahren. Escape. Ja, pick up the briefcase, wir holen es dann nachher. Please, to the motherfucker. Faster, Carl, faster. Ja, ich drücke schon. Ey, es nervt mich gerade tierisch, die Frau. Nein! Los, Catalina. Useless cabrón. Come on, come on, come on. Catalina! Carl Johnson, you are shit. Failed. Glaub's ja nicht! Okay, ist wieder nur noch einer. Das Mal habe ich es jetzt schneller gehabt. Briefcases habe ich auch schon aufgenommen, aber dann einfach durchfahrst. Die vorher habe ich einfach nicht getroffen. Den sehe ich, verwünscht mir also auch noch, ich sag's euch. Nur ein bisschen näher und dann haben wir ihn. Come on. Come on. Watch my damn head, bitch. Oh. Oh, ai, ai. Schaffen wir's. Glück gehabt. See, I love you. Can't hear anything. I'm deaf. Yeah. Yeah. So kann's gehen. Okay, back to the hideout. Wir haben keine Cops. Wow. Idiota, Carl, idiota. Back to back, Carl. Ja komm, Catalina. Ah, ist wieder der Bug. Take me home, Carl. Okay, look, but we gotta talk about something. What do I have to say to you? You're a great girl and all, But you gotta calm down. Ja, du musst ein bisschen ruhiger werden. Wouldn't act like you. So you get given a lioness because you want a pussycat? You want a No, pussycat? I just want. You know why I act like this. No. Love Carl. Wenn sie verliebt ist, tut sie so Psycho. And you will break my heart. Sometimes I want to kill us both. Please, don't do that. Just relax a little. Oh, sie ist so psycho, die Frau. Aber ganz ehrlich, darum haben wir sie doch gern, oder? Nein. So, mal schauen, wie viel Cash das gibt. Meinen Alkoholshop, ich denke auch so 2000 oder so. Ich meine, ja, viel mehr eh nicht. Oh, die falsche Straße. Nachher bleibt noch eine Bank übrig. This is not a shortcut. Sicher. Carl, you have much to learn about the female heart. Come and see me again when you think you understand it. Goodbye. Wir sollen viel über das weibliche Herz lernen. Ich soll zurückkommen, wenn ich mehr darüber weiss. Nein, nur 1000. Und weißt du was? Die Mission save ich auch weg. Sag ich euch. Hey Catalina, ich habe etwas gelernt über die... Im Himmel gemacht, okay. Ich habe etwas über das frauliche Herz gelernt, komm. Asshole! Oh! What I do now? You all the fucking same, eh? I see it on television, I read it in books, I hear it in music. You all the same. Fuck this, fuck that. Well, fuck you! Oh, wow. Was ist jetzt wieder los? As a woman. No! No more! From now on, we just business partners, okay? Viel besser, ja. That's how you want it, but I mean, you breaking my heart. I'm moving Jetzt brichst du mein Herz. in a really bad fucking mood. Schlechte Stimmung I hat sie. kill everybody who fucks with me. Okay, das haben wir verstanden. Speziell dich, Kelly, wenn du mich falsch anmachst heute. I feel good today, like a woman reborn. Ooh, maybe Okay. you won't go berserk, huh? Oh, I go berserk, but not until I really feel. Oh, well, that's a relief to hear. This time no cowboy motherfuckers will get in our way. Oh wow, die ist so Drive. drauf. What's wrong? Nothing, I just hate men. Give me a break. Sie hasst Männer. Here's your break. Your break is you're not on my barbecue being eaten. Well, that's one way of looking at shit, I suppose. Now, try to be a man this time. Drive, lover. Ooh, hoo-hoo. Ja, gell? Das gefällt der Frau, hä? Das gefällt der. Hope you drive better this time around. Ja, sicher. Ah, It ain't Moment. easy. Especially when you got a screaming bitch on the back shooting past your ear. I like it when you're angry at me, Carl. Sie hat's gern, wenn ich hässig bin auf sie. Now that I'm looking forward to. Ja, freut sich auf das, dass sie ihn ein bisschen hässiger machen, weil sie das gerne hat. Ey, es ist so dumm. Ah, da vorne ist Palomino Creek. I guess. Ja, sieht so aus. Wuhuhu! Oh, Geschwindigkeitsrausch. Wahrscheinlich kommen wir mit dem Auto nicht mehr allzu weit, aber... You're on crowd control, so don't take any shit. Okay, Yes, Crowd Control. Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker. Hand over every last dollar! Now, bitch! I'm going to empty the safe. Keep these idiots covered. All right, you heard the Okay. lady. No heroic shit. Ah, genau, ja, das ist verdammt Now who the mühsam. bitch, bitch? Sie gehen immer mit den Händen runter. Shit! I give you one simple job! Idiota! Haben wir es jetzt verloren? Attention all units. Oh. Some psychos are robbing the bank at Palomino Creek. Shit! I just bought another donut. Some criminals have any consideration. We can collect that bribe later. Might as well go and take a look. Alright, sie gehen. Oh, dort hinten sind gerade auch nochmal zwei Cops. Ei, ei, ei. We know you're in there. The What? game's up. Come Wir sind on immer noch out. drinnen. Come out. Real peaceable like. Smash Oh, the wow. ATMs and get as much cash as possible. I don't Give wanna up. not stick You're up their ass. surrounded. Quick! We haven't much time! Was? Smash die ATMs? You hard, huh? Wow, sorry. Ey, wieso? Ah, eben egal. Kein Cash. Hallo? Willst du mich verarschen? Also. Geht doch. Now stay the fuck down. Jö, nur so ein bisschen, das gibt's doch nicht. Ah, da gibt's ja noch mehr. Aha. Nein, das ist ja voll in die Hose gegangen, der Banküberfall. Not in the back door. Follow me! Ja. Alright, Lady. Idiota! I'd give up now if I was you. Halt, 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 ich brauche zuerst meine... Oh nein, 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 nein! Asshole! Wieso nehmen wir nicht einfach das Polizeiauto, Frau? I'm just a punk. Ja, überall sitzen, es ist unglaublich. You think you hard, huh? Give up! You're surrounded! Okay, Catalina. Where are we going? You want this? Pick it up a little, you retarded asshole! Oh. Yes, Catalina. You're a girl. Keep going! You're my girl. He's trying to escape. We'll soon stop that. Oh wow. That's the... Yeah, cops on the bikes. You two, freeze! You still hard? I'll keep his head down. Grab a bike and follow me! Alright, Catalina. Keep up with a real woman? Yeah, of course. What's keeping you? Whoa, whoa, whoa. Alright. Alright, Catalina. You slow bastard. You afraid of speed, girl? Nein, das nicht. Ich habe nicht Angst vor Speed. Ich habe Angst. Wow. Stop getting Yes, caught! ich habe Angst vor Unfall, wie der Cup. Jetzt haben wir zum Glück noch das Sternchen weghitten. He? Wow, Catalina! Ah, ja, komm. Take me home now, big man. Wow! Is that all you carry? But I really need to pay. Ah, da ist ein easy Stunt hingelegt. He? Well, I ain't crazy about you either. That's just it. How little you know. Don't talk. Let us enjoy the peace and quiet. Alright. Come on, Carl, move it! So, we're in the hideout und ich verabschiede mich. Bis zum nächsten Mal. He? Thanks. One day, Carl Johnson, you will realize she truly loved me, and your heart will break in two. But Sie hat you're mich more wirklich like a geliebt. spiny lizard than a man. Goodbye. Goodbye, Catalina. Gott sei Dank sind wir die los. He? Also, wow! Wir sehen uns das nächste Mal. Peace, cheese.